Bakit maorman ang airmat ko? Manggagalaw ka lalamot? Bakit maorman ang airmat ko? Kasi malungkot ang lola mo. Akin ang basay short mo kada kabuwasan. Kasi palbugan ang anak ko. Akin barangay ang airmat ko. Kasi chismosa kuno. Akin agday tagarso anak ko inuman. Kasi masibay pulutan tan ang kapoy ang bagto. Akin agda imbitaan handaan si airmat ko. Kasi kada sumputan balkot lang balkot kuno. Akin maerman ang anak ko. Kasi ang gapoy jowa to. Akin agda pautangan ang airmat ko. Kasi agtuan ta mambayar. Akin aper di jersey liga ya anak ko. Kasi bangkuan ko no. Susubra gila. Akin agdakila papawitan na kwarta nun kuya tan-asi ko. Kasi masugal ang airmat ko. Akin, magdadalam ka? Akin lanang yabastad ang anak ko. Kasi kakarawan to ni kwarta nanay to so pandi to. Akin nanopot sa pensyon ng airmat ko. Kasi i-withdraw. Ayaw,